C'est tout le monde. J'espère que vous allez bien. En fait, c'était pour vous dire que j'y économise pour avoir ce corps. Celui. Donc en fait, c'était pour demander si vous pourrez m'aider à économiser, sans obligé. Et ça sera un grand aide. Donc voilà mon compte. Et vous pouvez me donner sur Donatme.